PNTL prende kilat musan bidon tolu iha kontentór nia laran. Autoridade Seguransa liuhusi ekipa konjunta prende kilat musan bidon tolu ne'ebé mak alegadamente kompañia internasionál balu hatama mai iha Timor-Leste. Portavós PNTL informa, Komandu PNTL liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo hela identifikasaun hodi submete ba Ministériu Públiku. Atu klarifika tan informasaun, ohin iha headline news husi média balu hasai ona katak autoridade seguransa, ekipa konjuntu asegura bidon 36 ne'ebé mak iha laran kilat musan. Informasaun ne'e presiza halo loos katak bidon tolu mak iha kilat musan uzadu, uza tiha ona, la'ós kilat musan foun, bidon tolu, i depois kilat musan rahun ne'e karun de sumente fatin ne'e karun tolu. Ne'ebé item sira-ne'e ita asegura iha ne'ebá, ita hatama fila ba kontentór, kontentór xave polísia kaer, depois dada ona garis polísia nian, i na'in ba kompañia, na'in ba sasán ne'ebé mak hatama ne'e, ita halo hela investigasaun, ita halibur hela dadus, ita mós halo tracking ba ninia lala'ok kompañia rasik, i depois ita mós halo servisu hamutuk ho ita-nia parseiru internasionál sira atu deteta sasán ne'e mak saida, oinsá mak uza, ninia perigozu ba nasaun oinsá, ita halo hela crossing para buat ne'e ita bele prosesu ba tribunál. Sasán ne'e orijen husi manifestu ne'ebé mak ita hetan mai husi Amérika, depois tránzitu iha Singapura, depois tama Timor. Deklarasaun kompañia atu halo metál, kuningan, setak fali halo kuningan, mas ne'e prosesu investigasaun sei la'o hela. Daudaun ne'e, Komandu PNTL asegura hela evidénsia hirak ne'ebé prende, hodi bele prosesa tuir lei ne'ebé iha. Lúcio Correia, GMN.